Tiprasa kami amchai hinkhe no lama hamya. O lama hamya no hamrwna bagwi bororokni chaitokmung tongo. O chaitokmung rwgwino kaisa khatungmani koktwma wngkha, 24 bosor romwi lama swnam rwjakya Boiragi Dugan amchai West Manikya Dewan VC Panchayat habanogo thangmani lama hamya wngwi tongmani. Tini aisiri sirino Boiragi Duganni simi Panchayat habanok jora 655 meter lama suwi laikha Boiragi Dugan Tipra Motha. Borok sawi khwnarwkha, 24 bosor romwi hamya tongmani Tipra Motha phaiwi 24 bosoro tabuk samung chengjagwi tongo hwnwi. Lama kwcharo box culvert bo haino kaiwi tongo, abo bo swnamjaknai. O salo lama sulainani hwnwi thanglainairokni bisingo tongkha Bishal Debbarma, Monajoy Tripura, Chakutung Tripura, Jayanta Uchoi tei Bhupesh Debbarma song. Lama kaham manani khatungwi tabuk Manikya Dewan VC ni lukurok khatung laijak. Acha, jotono khwnao. Tini masamo karon khe 24-25 bosor kaham bo lama chwng apply khaimo khaimo samo samo maya. Chwng jokhon Tipra Motha sugwi paiye 4 bosor pore chwng bo lama no maha. Chwng sudu chwng mangya, chini ro Boiragi Duganni block ni president tongo, hinkhe chini Bishal song tongo, borok doba bai khaiye sohojogita khaiye chwng bo lama no maha. 25 bosor pore tabuk bo lama no ochiha khe ta khaiye mago. Bo lama le bwsa kilometer? 655 meter. Hambai, tini chwng kaisa visit khlainani phaikha chini Boiragi Dugan to chini Donchandra Uchoipara. O jaga o chwng lamani bagwi prai 20 bosor ni bisi o lama hamya tongmani, bono chwng tini visit khai paikha. Thangnai bo chwng omo two time visit khlaikha, tini khe final visit chwng khlaikha. Twmani hinkhe chini o visit khlaimani aphuru success wngkha. Wngmani tei tini chwng final chini rwtai rwta phai phikha. Chini chairman tei vice chairman so tei chini waris rok bo tongo. 20 bosor kintu onek chini ada boyos ni sai se bisi oroni local rok lama kaham ma hinya. Hinkhe borokno chwng chairman rok bai salainai bahai khe khlai khe chanai. Hinkhe salaikha tabuk to pitch ni sai CC road se kaham. Hinkhe abono twi chwng salaikha. Hinkhe salaimani pore chwng BDO rok bai kwcham chini SDM borok soho khlai chwng aphuru visit khaikha tei twi bo tor phikha. O jaga twi torwi bridge bo bai thangkha, box culvert tongmani. Hinkhe aphuru borok bai salai chwng prai waini waitham aphuru borok bai official bo chwng visit khlaikha. Finally chwng tabuk mankhano hinwi sai mankha, ta bwskango khe chini mo success wngwi chwng oro borokno CC road pakkani borokno lama chwng rwi manai hinwi chwng gorbo khaio. Twmani hinkha hinkhe onek jabot jibon, karon omo khe chini Donchandra Uchoipara, oro chini Uchoi community no kwbang tongo. Hinkhe borok bo market bai hinkhe problem tongo, borok gurogwi se ma thango. Haini bagwi shortcut lama khe Boiragi bazar phainani khe o chwng tini je lama surmani bono shortcut. Haini bagwino chwng thansa tongkha hinkhe jotono possible tongo. Tini chini chairman Bhupesh Debbarma borom gwnang, bo phai bo nijibo bar bar saman tongo, omono khlainai, khlainai, khlainai hinwi. Khe finally bini omo bo success wngkha. Tani hinkhe cooperate chwng joto bai mili tongkha hinkhe jotono success wngnai. Hinkhe ang sanai tabuk koinai, chwng tabuk phano nini ani hinwi chwng ta hini. Chwng unity Bubagrani thansani khorang bai chwng tongmani bagwino tini osok jora chini kok nang tongo.